Zmierzajcie się Mesh, ale Mesh Titles. Czyli? Mesh Titles. Mesh Titles. Mesh Titles. Jeśli tych myżarów mysz regę, to jest mu plenami. Never mind, drabandel. Flashlight. Kole, da. No. Mäet, no, nie mera, ma hakkan kuradi, te vitsi on trolli, ma ka neid nahku. Nime ei saa vahetada. Stop. Jaa, aga sellest peab maksma vist. 250. Oi, blät, ei saa vahetada ära. No, vot. Okei, oled valmis või? Jaa. Kas sa joinisid mu klanniga või? Kus kohas? Vaata. Ma saan kutsuda su vist. Sa vist pole kutsunud. Aha, ma saan klänni ise. Oota, mis su nimi oli? Ütle oma nimi nüüd tähtaval. Aaaa, okei, oota, kuhu me lähme? Server 006. 006. Jei! Aa, 006 lähme või, bljat. Jah. Su on auto olemas või? Jah. Parem oleks, ma olen pära putsis. Oota, sa võtsid mulle pena või? Jah. Oh, jes, okei, ma olen taga, oota. Jaa, okei. Ma ehmatsin ära, ma jääb praegu täisi siit. Miks? Ma vaatasin, mingid asjad liiguvad, ma ütlesin, no nüüd on jätska vaata, ma pettud. Zombid olid. Okei, ma pole seal, kus ma arvasin, et ma olen. Jaa, ma olen üldse vales kohas. Ma peaksin olema survival outpostis, kus ma enne vain. Aga nüüd ma olen hoopis Crystal Lake'is, mis on teise pool mäppi. Ja sa oled Hidden Forestis, mis on ka teise pool mäppi. Nee, pers, ma näen. Ja mu kõrvaklapid lähevad hulluks, nagu sa kuuled, ma arvan, ma loodan, ma ei tea. Taskramp, millegi pärast auto tuled, see auto driftib mööda ilma ringi, ma olen kuskil metsas, ma ei tea, mitte siit ei oota. Keegi. See driftib iga... Siin on puu ju, oota, see oli puu. Mul on karvan tunne, et ma ei võtnud meie toitu kasvan. Ma jääsin mingi matsi alla kogemata. See ei zombi alla. Zombi sellises kohas. Goblin piiks hetkel meid. Tule sa tead, kui kaua ma kõnni sinna. Kuuled, kõige lõpus on see, ma ei tea, kas ma saan siin üldse peale võtta. Las sa pers, ei taha minna. Ei, ta näitab, et mul on üks täpik vaba veel. See parem jäägu vabaks. Ma ei taha mingit üllatusi pärast zombi. Aa, ma võtsin ühe hitchhiker peale mingi zombi, see pead on tagan. Oh, päevas on päris ilus. Heree! Teab kõige lõbus siin puude vahel pimedas driftida, aga see oli kivireis. Okei. Siin on mingi Ford Focus. Siin on Blettmobiil. Oi, Blett! Oh-oh! Sekundi. Mida? Loeme äppi pealt. Või vaata, mis World ütles. Mis ta ütles? Kes mida ütles? Aa, oota. Kus sa kadusid? Mida tegid? Kuidas sa sõrmu said? Trump on 2,5 minutit ootama. Oota, kuidas sa sõrmu said? Trump üksin välja ja igalt poolt või zombi taks oli igalt poolt. Ma kogun asja. Mida mulle päe? Või polnud? Tuli lähe vaja igasugus paska. Mul olid antibiootikumid ja muud eluväärtuslikud asjad. Ah? See oleks sinu unistus praegu, et siin on nii palju antibiootikume. Nii putsi, tõra! Tõra, minne lihtsalt auto järgi. Okei, okei, palun. No ma olen pidevalt spawnid seal, kus ma kunna endan. Ma pole, kordagi. Aga ma reaalselt kõdan. Jaa... Kui ma airporti lähed... Okei, ma olen kohe surnud, oota, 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 oota! Said surma või? Ei, mitte veel, oota, putsi, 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 tinnaku, ma pean. Ja ma pean igalt poolt vaatama selle võrst, et mul on elusi päris vähem, ma alles nüüd märksin. Sul suht pester on, või? Ei ole.
Mul on midagi süüa, mul on süüa vaja. Ma hakkan mitu granaati purema, reaal. Kohe saad fucking süüa, ma pean auto üles võtma. Ma ei saa liikuda, mul on auto kinni. Mõtlesin, ta kinni on. Kuhu sees kinni? Lükka granaat alla. Kuidas aitan? Kuidas ma aitan sul auto lahti saada? Repeeri ära. Palju sa seda... Oota, sul süüa on mida? Jaa, mul on süüa. Siis sa pead süüa vastu andma. Ma annan sul süüa vastu, lihtsalt... Toida mind, lapsuke. Kuule ta, ma näen siin. Ma tean, ma näen ka siin. Mida vittu konahkel? Oota, oota, oota! Okei, okei, vaharau, mul on toitu vaja. Ma hakkas võibselt surma saab praegu. Mul on üks kuul alles, kurat. Ma pean hiilima. Oleks üks kuul alles olnud, siis oleks surnud ka. Ma pean hiilima. Mille perse. Oota. Päevad võimis. Sa tahad suppressorit veel saada. Aga vissi, oota, ma annan sulle asju. Miks sa naine näed? Et sa küsida saad. Põlis keelde keha näia. Tuut. Oota. Aga kuuled või? Mis jah? Miks ma sulle fucking suppressorit? Ma ei saa seda kurat ühendada. Äkki tuleksid? Oota. Ma tulistan siin. Ei tulistan. Vaata, mis ma siia püsti panin. Teed nalja mulle, jah? Nii kui jah. Tegel. Mis asi see on? See on see kaitsekülp. Mida sa siia teinud oled? Kaitsesin autot. Autot? Kus auto? Ah, siin on auto. Mille ma arvan? Tegel. Nii. Tuud, sa suutsid niimoodi pärsus sõidata selle vist. Sa ostsid nagu, sa kogusid raha, sa ostsid auto ja siis sa sõidad puus sellega. Ma ei näinud seda pimedit. Tõda saad nii sina siis. Ma ei näinud seda pimedit. Ma parandan. Ma aitan. Ei puits, ära lammuta! Täpselt siis, kui sa seda ütlesid, su karakter oli nagu mida pitam. Kohe tee. Ap, mida vitte? Ma ei jaga midagi enam. Sõida aja puusse, sõida palun veel puusse. Sa ikka ei oska, noh. Mida asja sa teed? No sa oot nii käit! Siin on nii vähe puid ja sa ikka suudad puusse sõita. Oota, siin ma saan farmida siin autoga. Jaa, ma saan ka. Oota, nihku jää, me oleme linnas. Mida vitt? Sõida edasi, sõida edasi! Jah, ma tean. Ma kardan, oota, kuuled või, lihtsalt jääme seisma ja tapame nüüd ära. 12 seconds later. Oh, sur rõisk! Rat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 , oi. Halb idee, halb idee. Oli küll jah. No see on väga halb idee. Mu pole emot. Kaitse autot. Pohkus ja auto, ma olen surnud kohe. Kuidas palun? Jookske! Ma olen surnud, ma olen nii surnud. Mustami... Oota, miks ma jookse? Goblin settlementi poole lähen. Miks sinna lähed? Sest seal on rifle riit. Jaa, aga seal on mingi üksikud asjad. Miks me seisame? Ära ütle, et sa auto ei saa ülesse. Rääd on... Teed nälja pole, jah? Tegel... Ma teed nälja, väh? Ma ei saa välja tulu! Ma ka ei saa! Mis toimub? Mida sa tegid? Miks ma välja ei saa? Sa suutsin mängu perse keerata, ma ütlesin, et ma lähe sinna. Kuidas see... Oota, mis nupp oli, millega autot lahti saab? Auto siis lahti. Mii, väh? Oli see oi, sina sõitsid sinna. Tagurda. Teen see ära. Mida vihta? Oota,
sa suutsid seekord niimoodi crashida, et lausa me ei saa ka enam välja. Mine veel autosse, no. Tule autot ei ole mõeldud selle vägu jaoks, ma vaatan. Kas me liigume sentimeetri aval või? Kuule, ma arvan, et see on rohi, mis liigub. Me ei liigu mitte kuhugi. Auto liigub küll. Oh, oli ka aeg. Okei, okay, ma olen tagurpidi. Mis mõttes? Mu kaamera oli tagurpidi. Hetkeks. Seisa paigal. See on pole. Mida? Ei pea. Ei tee. Jee. Oota. Ei! Lõpad maha, jääd. Ma lasen su õhku. Sa ei saa... Oi, oota, sinu asju. Mis see on? Mingi tähmeid jätta. Mis see on? Pistol Silence. Tanna, aga ma... oota, kas see läheb siia? Mingi lõks? Mis leidsid? Midagi. Jajajajajajaja. Oh, jes, okei. Water. Pill. Kuuled, liigumis on tüvil pätsi siis. Sa tulistusid või? Ei, zombi, mina ei tea midagi. Ei, ausalt. Ei, ma ei tulistanud. Sest ma vaatasin AP-si. Ma pole AP-t hull enam. Mille pärast ma sulle suppressor Inimene! Kus? Kas? Surnud. Näh! Saan surma! Tegelikult. Surma! Jaa. Oot. Kus kohas? Kuskil seal on. Kus kohas seal? Kuskil seal on, ta on seal sees. Kas on siin? N4A1. Aa! Ma alles viimase sekundi nägin. Said surma või? Jaa, viimase sekundi nägin, kus ta oli. Ma ei saanud aru, mis sa rääkid. Rippu uutaja asjad, noh. Sul bensiini vist või enam pole päeva? Ei putti. Ei lihtsalt putti tere. Ma saan su kuhli pilderiga maha reiska. Asvarg, võtlum kõrilla. Siis on sandbagberg, ma saada päeva. Sa tulistasid või? Ei. Ma kuulisin... Ära võia reaalselt. Nii. Oot. Oota! No võt. Sa oled ikka ütlema või? Jah. Endel või? Oot. Suht? No, kas sa jõuad enne sihtida või ma jõuan selle pumbaga sind lasta? Kule, ma ei pea sellega sihtima. Proovida või? Jah. Ma ei vitsi asju ära kaotada. Kuigi ma võidaks, sest see on... See on ka ikka midagi. Ma lasen varbas. Sul vedas midagi. Tõragel! Mul aitab sellest suremisest. Mis sa alustasid?